Mam tego dość i będę o tym głośno mówić. Jeśli macie już dość ciągle tego samego kontentu, odgrzewanych kotletów i ględzenia dla zasięgu. Jeśli macie już dość patrzenia na youtuberów, którzy ciągle nie wiedzą, kim tak naprawdę są. Ja w takich rzeczach nie chodzę, poważnie, poważnie. Jeszcze raz, w standardowej koszulce. Może ten, bluzeczki takie, żeby gdzieś też, żeby nie tak, że chodziły, żeby tak wyglądały, żeby... Żeby co? No, no żeby wyglądały jako, a nie żeby jako chodziły jako na ry. Jeśli przerasta was 40-letnie doświadczenie starych wyjadaczy obracających wężykami w palcach niczym chirurg. Mógł zrobić, podbić delikatny kolor, ale to jest 7-letnia samica, to jest dwumiesięczny regiusik, nie? Bo wy kłamiecie, proszę to skasować, was tu nie potrzeba, my nie potrzebujemy was tu, żebyście kłamali. Jeśli boicie się zadzierać z bandyterką polskiego YouTube'a, trzepiącego miliony na terrorystyce. I se to liczysz i gdzie wyjebiesz na wakacje, jak tu ty nie przepierdolisz tych pieniędzy. No. Trzeba wiedzieć, komu sprzedawać takie węże, trzeba wiedzieć, jak je sprzedawać, trzeba wiedzieć, gdzie trzeba być na tyle godnym zaufania, aby ten ktoś od ciebie go wziął. Z okolic o tym mówili, myśleli. Ludzie o tym myśleli, że w Polsce tego nie było, jak teraz jest, się dzieje. Jeśli onieśmiela was bezczelność wschodzących gwiazd z poziomem wyjebania tak wielkim, że nagrywają bez tła. Dlaczego tutaj nie widzę żadnej flagi? Dlaczego? Kurwa! Dlaczego? No, jakieś pytanie jeszcze? Fajny kubek, nie? Bo miałem wam dzisiaj powiedzieć, że w sumie ten odcinek sponsoruje Krakas Kolubric. Książę Michał się wykichał, pierniczył się władca pomazaniec i nie ma odbudowy świątyni i pochwycenia. A Bolek paliwoda mnie zostawił. Aha. Upadłem w analizy pornografii i się rozwaliłem. I się niefortunnie wywaliłem. A nie tak miał być. To mam coś dla was. Vanat 44 to marka, na którą możesz liczyć. Jak jest melanż i popały dzwoni. Mówi, że reprezentuje biedę. A rano wstaje przed lustrem i mówi, jestem Bogiem. Tylko wyobraź to sobie. Vanat 44. Pasja, obsesja, depresja.